Ma bi xêr, rojê şima weş temaşevanê erceyey. Eyro 8ê aşma Sibatî, rojê hîrşeme. Ma bi newanê xo yê kirmanckî rojê vernîya şima de yê. Verîya ku ma dest bi verhîrayîya newanê xo yê kirmanckî rojê bikerim, çend serneweyê ma. Meşê dergê ê ciwananê kurdan û enternasyonalîstan ê seba şermezarkerdişê komploya 15ê Sibate di roja hîrine de yê. Endamê Komîteya Rayîrbere ya PKKyî Duran Kalkan, komploya 15ê Sibate hetê hêzanê ke persgiraya kurde xuliqnaye ra amî plankerdene, tecrîd asta xorîyîya komploye nîşan dano. Parlamenterê HDP Nusretîn Maçîn, zîyareta Nêçîrvan Barzanî ya Anqara zeafêko polîtîk nê, dûrîbîyişê hestanê kurdîtîye ra nîşan dan. Seranserê Tirkîya de karker û karmendê weşîye lingan ser o yê. Temaşevanê ercayê, ciwanê kurdî û şoreşkerî beşan di di beşan ser o ver bi Strasbourgî seba azadîya Rayver Apoyî meşîyenê. Meşî şima xwu ra nika weşananê ma zindî de zî vînenê. Milêk Swîsre ra, milêko bîn Frankfurta Almanya ra û milêk zî Fransa ra ver bi Strasbourgî şinê. Meşê êro roja hîrine do 12ê aşma Sibatî de ciwanê şoreşkerê kurdî û ciwanê enternasyonalîstî do biresê bajarê Strasbourgî ey Fransayî. Seba azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî ciwanê kurdistanican û dostan meşê dergî day destpêkerdişî. Meşê dergî yê enternasyonalîstan bajarê Frankfurtî ya Almanya ra dest pêkerdbi. Meşê enternasyonalîstan di roja hîrine de yo. Welatanê cîyayanê ey dinya ra bi qasê 150 ciwanî tewrê meşî benê. Çalakvanê vizêrî şan de bajarê Mannheim de tewrê vîrardinê Berîvan û Ronahî bî. Kurdistanican di hemeyê meşî de eleqeyêko pîl nawite meşvanê enternasyonalîstan. Eyro serê sibê ciwanan dorêka bîne dest bi meşê xwu kerde û heta nika 20 kîlometre ray ra şîyê. Meşêko dergo bîn zî Fransa ra ame bi destpêkerdiş. Meşê Fransa bajarê Sirîntrî ra ame destpêkerdişe û roja hîrine de yo. Ciwanê di ray ra bala ancenê hemleya Bêrên Cenga Azadîye ser. Şarê Fransa eleqeyêko pîl newneno meşê ciwananê şoreşgeran. Polîsan waşte meşî asteng bikerê la ciwanan sloganê Apocî yenê berz kerdî û meşê xwu domna. Welatanê Almanya, Belçîka, Fransa û Swîsre ra xeylê ciwanî tewrê meşî benê. Meşê ciwanan do 12ê Sibatî Strasbourg de bi peynî bibo. Endamê Komîteya Rayberîya PKK Duran Kalkan televîzyona Medya Haber de tewrê bernameyê taybetî bi. Duran Kalkanî komployê 15ê Sibatî, pergala tecrîd û êrişanê dewleta Tirkîye û çeteyanê DAIŞî ser o qisey kerd. Duran Kalkanî vat, tecrîd asta xorî ya êrişê komplogeran nîşan dano. Endamê Komîteya Rayîrbere ya PKKyî Duran Kalkanî di sere de xoverdêrîya Rayver Apoyî ya verba komplo silam kerde û di şexsê şehîdanê ke bi şîarê "Şima nêeşkenê roja ma tarî bikerê" xo kerd xeleka adirî, heme şehîdê azadîye bi vîr ardî û wina dewam kerd. Ma di seragêreya 23ine ya komplo de yê û kewenê serra 24ine. 23 serrî yo verba komplo û tecrîdî tekoşînêka pîle yena dayene. Komplo 9ê citmenge de dest pêkerd û ney tarîxî ra dima hîrê çar dorî îmha, 15ê Sibate de îdam ame vindarnayene. Polîtîkaya pûçkerdişî Îmralî de amî têkberdene. Nika wazenê bi raderkerdiş, tecrîd de îsrar, zeîfkerdişê perçeyan komploye berê sere la nêeşkenê. Tecrîd asta xorî ya êrişê hêzê komplogeran nîşan dano. Komplo bi meqsedê îmhaya Rayver Apoyî tasfîyekerdişê PKKyî bî. Tasfîyeya PKKyî temamkerdişê konseptê qirkerdişê şarê kurdî bi. Heta ke Rayver Apo û PKK estbayêne se na polîtîkaya qirkerdişî bi ser nêkewtêne. Seba bi servistişê na polîtîka gere Rayver Apo û PKK biameyêne îmhakerdene. Na komplo hetê hêzanê ke persgiraya kurde xuliqnaya ra amî plankerdene û defîya merîyete. Komplo ewro zî dewam kena. Bi no sebeb gere têkoşîne zî verva ney zîhnîyet û sîyasetî bêro dayene. Têkberdişê komploye têkberdişê ney zîhnîyetî û ney sîyasetî yo. Duran Kalkanî vat, bi komploye waşt Rayver Apoyî şarê xo û merdimayîre ra tecrîd bikerê. La Rayver Apoyî na pergale perçe kerde û verkewtişo tewr pîl yê rayvertîye Îmralî de pêk ard. Rayver Apoyî dêsê Îmralî perçe kerdî, gerdûnî bi û fikrê ey resay heme merdimayîye. Dîyar o ke do na bibo qewemîyayîşo tewr pîl yê seserra 21ine. Tecrîd seba Rayver Apoyî nê, seba ma, seba şaran, seba cinî û ciwanan, seba merdimayîye esto. Gere ma ney tecrîdî seba xo bişiknê. Duran Kalkanî qiseykerdişê xo wina domna. Di Tirkîya de şoreşger û sosyalîstbîyîş di cayê xo de peymê însanbîyîşî, qebulkerdişê heqanê demokratîkan û azadîya şarê kurdî ra vervecîyayîşê tecrîdê ro ser Rayver Apoyî ra derbas benê. O ke verva zilm, talan û polîtîkayanê qirkerdişî ey ro ser şarê kurdî nêvecîyo, demokratî, şoreşgerî û sosyalîstîya ey zûr a. Gere na wina bêro zanayîş û fehmkerdiş. Duran Kalkanî vatişê xo ard êrişê DAIŞî ey verva girewtxaneyê Hesekê ser û wina bi peynî kerd. DAIŞî 20ê çeleye êrişê Hesekê kerd la têk şi. Badê têkşîşê DAIŞî îqtîdarê AKP-MHP êrişê Şengale, Mexmûr û Rojavayî kerd. No zî hêza pey DAIŞî nîşan dano. Îqtîdarê AKP-MHP û DAIŞ êdî hemkarî nê, bîyê yew. Di sere de hêzê mîyanneteweyî ey ke DAIŞî rê vanê êdî bes o, kam paştîya DAIŞî de yo, gere naye bivînê. Yan nê vatişê ma verva DAIŞî tekoşîne danê bêmehne yê. Rayver Apo 15ê Sibatî serra 1999 de bi encamê komployêkê mîyanneteweyî êsîr ame tepiştiş. Komplogeran waşti bi ney komployî fitîla şerêkê bê saloxê di mîyanê şaran de awan bikerê. Rayvertî di pawitnameyê xo de dano zanayîşê ke ey bi vindertişê xo yê Îmraliyî PKK û şarê kurdî na kaye ra xelesnayî. Nika ma do biewne derheqê na mijare de Rayvertî se vano. Rayver Apo bi 23 serr o zîndanê Îmralî de tepişte yo. Verva heme şert û mercanê zîndanê Îmralî zî ey ti wextî peynî ro cêgêrayîşê xo yê seba azadî û heqîqetî nêarde. Rayver Abdullah Ocalan verva pergala tecrîdî Îmralî de zî bi fikir û bi hişmendîya xo seba şaranê bindestan bi umûdê azadîye. Di nê rojanê sergera 23ine ya komploya mîyannetewî de dorêka bîne şarê kurdî û merdimayî bala xo danê şîrove û analîzanê Rayver Apoyî ser. Dinya de roja ewroyî de zêdêrê wahîrê Rayver Apoyî vecîyena û dawa azadîya ey kena. Xora verê cû zî komplogerî fikir, fehmkerdiş û ferasetê Rayver Apoyî ra tersayne. Komplogerî 23 serrî ra ver bî sebebê esaretê Rayver Apoyî. La nêeşkay vernî ro fikir û felsefeyê Rayver Apoyî de bibê asteng. Rayver Abdullah Ocalan di peyannameyê xo de dano zanayîşê ke komplogeran di şexsê ey de waştên PKK û Têgêrayîşê Azadîya Kurdistanî tasfîye bikerê û wina vano: Heme çî bi goreyê mergê min amebî plankerdene. Înan waştên min bi fîzîkî, heke nêbo zî bi awayêko manewî min bikişê. La min bi vindertişê xo vernî ro naye girewt. Rayver Apo bi vîr fîneno ke komplogeran waştên bi kaya sesere verva kurdan kay bikerê. La min bi na kaya înan pê zana û min Îmralî de na kaya veng vet. Derheqê vindertişê xo yê Îmralî de zî Rayvertî wina vano: Min mehkemeya Îmralî zey platformêka şaran bi kar arde. Seba na zî min na de qonaxe de teorîya xo xurttirî kerd. Min argumentê felsefî û pratîkê ey seba çareserîya sîyasî û aştî îtya aver berdî. Rayver Abdullah Ocalan wexto ke behsê vindertişê xo yê Îmralî keno, hewceyê hîşyarkerdişê şaran zî keno û wina vano: No vindertişê min yê Îmralî seba di di îhtîmalan o. Îhtîmalo yewin zeke do heme siba çareserîyêkê aver şêra ser o bî. Îhtîmalê didîyin zî do şerêko topyekîn ke min hewl dayne vernîye ro ey bigîra bi. Do no şer de şexsê min de aver biberdêne û vila bikerdêne. Dewleta tirke ya îşxalkere 1ê Sibatî bi awayêko hemwext bi teyaranê şerî êrişê Şengalî, Mexmûrî û Rojavayî kerdibî. Di ney êrişî de new kesî şehîd kewtîbî û xeylî kesî zî birîndar bîbî. Rojêke badê ney êrişî Nêçîrvan Barzanî şi Enqere û bi şefê faşîst Erdoganî reyde pêdîyayîş pêk ardibi. No pêdîyayîş di mîyanê şarê kurdî de bi sebebê nêrazîbîyîşan. Parlamenterê HDP'yî Riha Nusretîn Maçînî û aktîvîst û sîyasî û rojnamevan Kawan Nadirî derheqê na zîyarete de qisey kerdî. Parlamenterê HDP'yî Riha Nusretîn Maçînî ney vatî: Îqtîdarê AKP-MHP verva heme kurdan dişmentîye keno. Nimûneyê naye yo tewr verbiçim êrişê verva Şoreşa Rojavayî yo. Êrişê Hesekê yê DAIŞî bi plansazî û hetkarîya dewleta tirke bi. Ke êriş hetê hêzanê Qesede ra ame têkberdiş zî dewleta tirke zeke heyf bigero êrişê Şengale, Mexmûr û Rojavayî kerd û însanê ma şehîd bî. Di wextêko winayî de şîyîşê Enqera yê Nêçîrvan Barzanî çîyêko baş nêbi. Na zîyareta Enqera ya Nêçîrvan Barzanî zeafêko polîtîk nê, dûrîbîyîşê hestê netewîyan ra nîşan dano. Badê qetilkerdişê welatîyanê xo hetê dewleta tirke ra şîyîşê Enqera yê Nêçîrvan Barzanî nêşkeno bi polîtîka bêro eşkerakerdene. Gureyê her kurdêke di sere de şermezarkerdişê êrîşî yo. No pêdîyîş xencerêka ke ro hestê neteweyîyan ê şarê kurdî ameya dayîşî ya. Aktîvîsto sîyasî û rojnamevan Kawa Nadirî zî ney ardî ziwan: Dişmentîya dewleta tirke ya verva şarê kurdî tarîxî ya. Dewleta tirke nêwazena tu kurdêke serê dinya de wayîr destkewteyêke bo. Êrişê verva Hesekê bi plan û hetkarîya dewleta tirke bî. Reyna êrişê verva Mexmûr, Şengale û Rojavayî bi nîyetê qirkerdişê şarê kurdî yê. Di wextekê winayînî de şîyîşê Nêçîrvan Barzanî yê Enqera cayê şermî yo. La gere her kes bizano ke PDK zî perçeyêkê na plane û ney êrîşan a. Di cayo ke Barzanî bişîyêne Enqera, gere hukûmatê herême kom bikerdê û êrîşê dewleta tirke şermezar bikardayêne. Tu guman çin yo ke no zîyaretê Barzanî yê Enqera zîyareta dişmentîya şarê kurdî ya. Meclîsa Rayîrbera Xosere ya Vakur û Rojhilatê Sûrîye kombeyîşê xo ro dar viste. Kombeyîş bi peynî bi û peynînameyê kombeyîşî bi raya pêroyî reyde ame eşkerakerdiş. Kombîyîş Reqa de ame rodarvistene û di rojî dewam kerd. Endamê rayîrberîyanê xoseran, hewt rayîrberê sivîlî, hemserokê rayîrberîya xosere û cagirê hemserokatîye tewrê kombîyîşî bî. Roja yewine rewşa sîyasî ya herême û rewşa rayvistnî amey nîqaşkerdene û dime ra kombîyîşî çapemenîye rê girote dewam kerd. Di roja diyine de Seroka Desteya Rayîrbere ya Meclîsa Sûrîyeya Demokratîke, MSD, Îlham Ahmede rewşa sîyasî ser o qisey kerd û ney vatî: Rayîrberîya xosere verva heme persgira û astengîyan vinterte û tekoşîne da. No kombîyîş zaf muhîm o û gere ma bizanê do serra 2022ine de persgira û astengîyê vernîya ma zafêrî pîlî bê. Ehmede vatiş ard êrîşanê DAIŞî yê verva Hesekê ser û wina dewam kerd: Ma dorêka bîne bi êrîşê DAIŞî reyde ri bi ri mendî. Meqsed herême de newe ra gîyankerdişê DAIŞî bi û do ney êrîşî dewam bikerê. Badê bi peynîbîyîşê kombîyîşî plansazîya 2022ine bi raya pêroyî reyde amî eşkerakerdene. Tay xalê plansazîye wina yê: Di wareyê sîyasî de do xebatê çareserkerdişê alozîya Sûrîya ro ser eşkerayîya Cenewe û qerarê bi humarê 2254 yê Netewê Yewbîyeyan dewam bikerê. Seba temsîlîyetê şaranê Sûrîya do Desteya Berze ya Dayîş û Girotişanê Komîteya Destûre dorêka bîne ver çiman ra bêro derbazkerdiş. Meclîse do paştîdayîşê xo yê domnayîşê dîyalogê maberê kurd û ereban ey di çarçoveya dîyalogê Sûrî-Sûrî de bidomno. Do xebatê dîplomatîkî ê seba çareserkerdişê alozîyanê Sûrîya bêrê domnayene. Xebatê açarnayîşê herêmê îşxalkerdeyan bi rayîrê qanûnî û meşrûyan ro Sûrîya bêrê berzkerdene. Di wareyê eskerî de pawitişê ewleyîya Vakur û Rojhelatê Sûrîya, pawitişê rayîrberîyanê xoseran di çarçoveya yewîtîya axa Sûrîye de, pawitişê destkewteyanê rayîrberîya xosere, Reyna di wareyê rayvistinî û îdarî de zî xeylê qerarî amey girotene. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG, kamîya hîrê gerîlanê azadîye ke sira 2016 de herêmanê pawitey ê Medya de şehîd kewtîbî eşkera kerd. HPG şehîdî bi vîr ardî û keyanê şehîdan û şarê Kurdistan rî serweşîye waşte. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG derheqê kamîya hîrê gerîlayî ke sira 2016 de herêmanê pawitey ê Medya de şehîd bîbî eşkereyêk da. Eşkereyê HPG wina ya. Aşma Sibate sira 2016 de bi hêrişê artêşa dewleta tirke herêmanê pawitey ê Medya de gerîlanê azadîye Kurdistanî ra Amara, Dunya û Avaşîne şehîd bî. Kamîya şehîdanê herêmanê pawitey ê Medya wina yê. Yeserîbe Kayra, bi nameya naskerde Amara Nazlican. Bajarê Batman de maya xo ra ameya dinya. Keyna Nafîye û Sadiqî ya. Aşma Sibatî sira 2016 de herêmanê pawitey ê Medya de şehîd kewt. Muzeyyen Elinç, bi nameya naskerde Dunya Rojhat. Bajarê Sêrtî de maya xo ra ameya dinya. Keyna Sacîde û Mehmet Şîrînî ya. Aşma Sibatî sira 2016 de herêmanê pawitey ê Medya de şehîd bî. Çîmen Oxrû, bi nameya naskerde Avaşîn Cudî. Bajarê Şirnex de maya xo ra ameya dinya. Keyna Kerîma û Mehmedî ya. Aşma Sibatî sira 2016 de herêmanê pawitey ê Medya de şehîd kewt. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG derheqê cuye, tekoşîne û qehremanîya şehîdan de zî ney zanayîşî eşkera kerdî. Reyhevala Amara bajarê Batman de keyêko welatpawêr de ameya dinya û pîl bîya. Zilm û qetlîyamê dewleta tirke yê serranê 1990 rî şahadî kerdîbî. Nê esasan sera verva rejîmo faşîstî dewleta tirke dest bi tekoşîne kerd. Reyhevala Amara 15ê Sibatî sira 2001 de tewrê mîyanê refanê gerîlanê azadîya Kurdistanî bî. Xeta Rayver Apoyî sera bi serran tekoşîna azadîya şarê kurdî de verkêşî kerd. Reyna seba tekoşîne bi serran Botan û xeylê herêmanê Vakurê Kurdistanî de gerîlatî kerd. Sira 2016 de çalakîya Xapûşke de tewrê mîyanê karwanê şehîdanê şoreşa Kurdistanî bî. Reyhevala Dunya bajarê Sêrtî de keyêko welatpawêr de ameya dinya û pîl bîya. Keye û dormeyê nasanê înan ra xeylê kesî tewrê mîyanê refanê gerîlanê azadîye bîbî. Na yew ra zî reyhevala Dunya bi çanda xoverderî û tekoşîne pîl bîbî. Sira 2004 de tewrê mîyanê xoverderîya azadîya Kurdistanî bî. Bi çanda xoverderîya tekoşîne û felsefeyê azadîya Rayver Apoyî xo perwerde kerd. Mîyanê tekoşîne û hevalanê xo de zey mîlîtanêka bi cesaret û bi fedekare amê naskerdişî. Reyhevala Dunya bi tekoşîna xo ya fedekarîye her tim do biba nimûne. Reyhevala Avaşîne herêma xoverderîya Botanî qezaya Silopya de ameybî dinya û pîl bîbî. Sira 2015 de tewrê mîyanê refanê gerîlanê azadîya Kurdistanî bî. Xeta cenîya azade sera verva îşxalkeran heta peynî tekoşîn kerd. Koyanê Kurdistan de verva îşxalkeran xoverderêka tarîxî da û cayê xo girewte. Bi tekoşîn, fedekarî û xoverderîya xeta cenîya azade de bî sembola têgêrayîşê azadîya cenîyan. HPG eşkereyê xo de keyê şehîd Amara, Dunya û Avaşîne û şarê kurdî rî serweşîye waşt. Vizêrî serragêrê şehîdanê xoverderîya xoserîya Cizîra Botanî bî. Dewleta tirke ya îşxalkere sira 2015 de bodrumanê Cizîrî Botanî de 177 însanê ma qetil kerdibî. Înîsiyatîfê Domanê Adirî seba ku heyfê şehîdan bigîrê, Îstanbul de fîrmayêka merdimanê pergala faşîstî vêşnaye. Înîsiyatîfê Domananê Adirî derheqê çalakîya xo ya Îstanbul de eşkereyêk da. Înîsiyatîfî da zanayîşê ke komîteyanê înan bi meqsedê heyfê Cizîra Botanî çalakîyêk ro darviste. Goreyê eşkereyê Înîsiyatîfê Domananê Adirî ra 7ê Sibatî sera 2022 de qezaya Eyüp Sultan ya Îstanbul de depoyêkê hetê komîteyanê ma ra ameya vêşnayîş. Depoyê navenda fîrma bi temamî bi wele. Çapemenîya dewleta tirke de neweyîya şewatî depoyî verhî ra amey vînayîş. La çapamenîya dewleta tirke vat şewat bi sebebê arizeyêko teknîkî vecîyayo. Temaşevanê ercayî, tepişteyê zîndanan de raştê zilm û zordestîya dewlete û bi janê vîrusa korona de ribirî yê. Tepişteyê Tîpa T ya zîndanê Panosa Agirî bi vîrusa korona nêweş kewtê. Dewleta tirke nêweşîya vîrusa korona de zilm û zordarîya xo ya verva tepişteyanê zîndanan zêde kerdê. Îdareyê zîndanan bi maneyê vîrusa korona tepişteyan erzenê hucreyanê yew kesan. Tepişteyê ke bi vîrusa korona nêweş konê zî goranê hewceyî ra nînê dermankerdişî. Mînaka herî hever çiman zî zîndanê Tîpa T ya Panosa Agirî ya. Qawişêka 23 tepişteyan ra 19 tepiştey bi vîrusa korona nêweş kewtê. Tepişteyanê doza azadîye bi rêya keyanê xo eşkera kerd ke ey bi goranê hewceyî ra nînê dermankerdişî. Reyna tepişteyan vat, şobeya vîrusa korona zîndanan ro vila bî. Tepişteyan raya pêroyî ra hîşyarî waşte. Îşxalkerîya artêşa dewleta tirke êrişanê xo domnena. Artêşa tirke eyro serê sibehî herêmê koyanê Sipêrîzê Colemêrgê de dest bi têgêrayîşêko neweyî kerd. Artêşa dewleta tirke dewa Tilorî ya Gever de dest bi êrişê îşxalkerîyêkê neweyî kerd. Artêşa tirke seba êrişan hem bejayî û hem zî bi helîkopteran dest bi êrişî kerd. Têgêrayîşo eskerî yê artêşa tirke bi taybetî dormeyê koyanê Sipêrîzî de zêde yo. Xora walîtîya dewleta tirke ê Colemêrgî herême zey herêma qedexe îlan kerdibî. Temaşevanê ercayî, şar bi sebebê xizanî û vêşanîyê ke bi polîtîkanê şerî ey AKP, MHP vecîyenê orte de rewşêka xirabe de yo. Di sere de doktorî, kedkaranê weşîye ewro seba vervecîyayîşê na polîtîkaya xeylê bajaran de kar da vindarnayene. Ewro Odaya Tabîb û Sendîkaya Kedkeranê Weşîye bi sebebê heqanê xo kar da vindarnayene. Maqsadê çalakîye seveknena heqê ciwîyeyî, ewlewî û heqdestî yo. Xebatkar Şirnax, Edena, Mersîn, Antalya, Hatay, Batman, Îzmîr, Amed, Wan, Colemêrg û xeylaya bajaranê Kurdîstan û Tirkîye de grev de bî. Stenbol de kî xebatkarê weşîye bî hêrs dest bi grevî kerd û vat, ma rant û îhale nîwazenîme, tenê heqanê xo wazenîme. Wanî de kî xebatkarê weşîye waşt ke eşkerîye bideyê, la polîsan êrişê doktor û kedkaran kerd. Doktor derdest kerd û heto bîn de 10 kes girewt bin çiman. Kalabalık yapmayın, burası az. Batman de kî doktor û kedkaran kar caverda û derheqa grevê xo de eşkerîye da. Bi sebebê grevî nêweşxaneyî tip-tal mendî. Edena û Hatay de kî xebatkar weşîye grev de bî. Şirnex de kî nêweşxaneyî tal mend û heme xebatkarê nêweşîye grev de bî. Xebatkarê weşîya Îzmîrî kî grev de bî. Polîtîkanê şerî ê talanê ê îqtîdarê AKP, MHP Tirkîya vista mîyanê kaosêkê aborîye. Fatureyê nê kaosî zî ro karmend, karkeran û civate yeno birnayîşî. Seranserê Tirkîya de karkerî seba heqanê xo meydanan de yê. Karkeranê fabrîkaya tekstîla Gure Dilok de dest bi grevî kerd. Vijêrî karkerenan teklîfê wayîrê karî senik dî, qebul nîkerd û semedê yewmîya berzkerdene saetanê sonî de verê fabrîka de ameyî têhete. Karkeranê vardîya kî tewrê grevî bî, bi davul û zurna govende girewte. Hona verê fabrîka de grevê karkeranan dewam keno. Pero bîn de kî grevê sendîkayanê karkeranê derya û depoya Mîgrosî dewam keno. Ewro mudirê depoyê Mîgrosî karkeran tehdît kerd û înan ra vat: "Sima ke dest bi kar mekerê, ez sima kara vecena." No vatîş ser o karkeranan fîtikê dê piro û peyê xo çarna ra mudirî. Grevê Mîgrosê Esenyurt de bi qerardarî dewam keno. Pero bîn de kî Anqara de zî karkeranê kargoya Aras grev de yê. Çalakvanan vanê, ma yewmîyeya cuyeyî wazenîme. Rojê Muzîkî Akademîya Ma Muzîkî dewam kenê. Ma Muzîkî awanîya xo ya PYS Amedê de seba domanan bi nameyê Rocanê Muzîkî konserî organîze kerdî. Şarî eleqeyêko zaf nawite konserê tutan. Akademîya Ma Muzîkî konserê xo seba bivîrardinê hunermendo binamedar Egîtê Cimoyî da. Temaşevanê erjayê ma, êro zî amê peynî newanê xo Kirmanckî Roje. Heta sibe na saete şima bimanenê weşîye de, xatirê şima.